gall celf wych ein herio, ein syni, ein cyffroi a'n hysbrydoli. Yng nghyngor celfyddydau Cymru, credwn fod achos cryf yw ddadlau o ran gwerth y celfyddydau a'r mwynhad y maen nhw'n ei roi i bobl. Mae'n ymwneud ag ansawdd bywyd. Mae pawb ar ryw adeg yn eu bywydau wedi teimlo'r wefro weld ffotograff pwerus, wedi teimlo'r ias o gyffro a ddaw ar foment anusgwyl o gyffroes, neu wedi symud eu traed yn ddifeddwl i rhythm dawns fachog. Mae'r rhain yn bethau sy'n ein gorfodi ni ac yn ein hatgoffa ni i ystyried beth yw byw. Mae'r celfyddydau'n bwysig. Mae'r celfyddydau'n bwysig i Gymru oherwydd y mwynhad y maen nhw'n ei roi. Bob dydd, mae cannoedd ar filoedd o bobl ledled Cymru yn mynd i berfformiadau a digwyddiadau. I lawer o bobl, mae gwneud yr un mor bwysig a gweld, weithiau'n bwysicach. Mae traddodiad cryf iawn o gynnwys y gymuned ym maes y celfyddydau, boed yn ganu mewn cwr, yn chwarae mewn band pres, neu'n cymryd rhan mewn eisteddfodau. Mae grwpiau cymunedol wedi cyfrannu at ddiwylliant Cymru, yr un graddau a'n hartistiaid a'n cwmnïau cenedlaethol llwyddiannus. Mae'r mwynhad a ddaw drwy gymryd rhan yn werth chweil ynddo ei hun. Ond weithiau mae'r profiad hwn yn mynd yn ddyfnach, gan roi ymdeimlad o'r hunan a hunaniaeth i unigolion a chymunedau, ymdeimlad o berthyn. Am ei bod yn dod â chymunedau'n hyd, mae'r celfyddydau'n bwysig i Gymru. Mae'r celfyddydau'n bethau da yn eu rhinwedd eu hunain, ond gallant hefyd gael effaith bwysig drwy'n helpu i fyw bywydau gwell, bywydau iachach, bywydau i'w mwynhau. Ni all y celfyddydau ateb pob problem, ond gallan nhw ein helpu i archwilio rhain a llawer o faterion anodd eraill, oherwydd drwy ymgolli ymhwer y celfyddydau, neu drwy fod yn greadigol ein hunain, rydyn ni'n agor ein calonau a'n meddyliau i lefelau dyfnach o fewnwelediad, greddf a dealltwriaeth. Mae hyn yn ein helpu ni i fyw bywydau gwell. Am ei bod yn ein helpu ni i fyw bywydau iachach, mae'r celfyddydau'n bwysig i Gymru. Mae'r celfyddydau'n rhan o sector creadigol ehangach sy'n sbardun allweddol i'n heconomi, gan wneud cyfraniad uniongyrchol o ran swyddi a chyfoeth. Gall y celfyddydau a diwylliant fod yn atyniadau pwysig gan hybu twristiaeth a chynyddu'r galw am drafnidiaeth, llety, arlwyo a busnesau eraill sy'n gysylltiedig â thwristiaeth. Mae'r ffordd y gall diwylliant fod yn gatylydd ar gyfer adfywio yn un o nodweddion diffiniol yr oes. Mae'r celfyddydau'n dod â bywyd newydd i leoedd a chymunedau gan gynyddu'r cyllid cyhoeddus y maen nhw'n ei gael a sbarduno gweithgarwch a buddsoddiad newydd yn eu hardaloedd. Am ei bod yn helpu'r economi i dyfu, mae'r celfyddydau'n bwysig i Gymru. Nid yw cyngor celfyddydau Cymru'n barod i aros yn yr un fan. Mae bob amser yn chwilio am ffyrdd newydd o sicrhau bod mwy o bobl yn ystyried y celfyddydau'n rhan o'u bywydau bob dydd. Un ffordd o wneud hyn yw drwy chwilio am bartneriaid a sefydliadau o'r un meddylfryd â ni, sy'n rhannu'r hymrwymiad i estyn allan a chysylltu â'r cyhoedd. Rydyn ni'n uchelgeisiol o ran y celfyddydau yng Nghymru. Ein gweledigaeth yw Cymru greadigol, lle mae'r celfyddydau'n rhan ganolog o fywyd y wlad, lle mae'n talentau pennaf yn cael eu datgelu, eu meithrin a'u rhannu. Felly mae ein gweledigaeth yn edrych ar y posibiliadau i'r celfyddydau yng Nghymru yn y dyfodol. Mae'n ymwneud ag uchelgais greadigol, posibiliadau dynol. I'r partneriaid hynny sy'n poeni cymaint â ni am y celfyddydau, mae'r celfyddydau'n bwysig. Mae'r celfyddydau mewn sefyllfa ddelfrydol i'n hannog i edrych ar leoedd cyfarwydd o'r newydd. Mae'r celfyddydau'n goleo ac yn rhoi bywyd i amrywiaeth eang o strategaethau sy'n sail i bywyd cyhoeddus. O'r celfyddydau ac iechyd, i dwristiaeth ddiwylliannol, o gelf gyhoeddus, i adfywio trefi, mae'r celfyddydau yn dod ag ystyr, dilysrwydd a mwynhad i'n bywydau bob dydd. Maen nhw'n creu ac yn cynnal swyddi, yn cyfoethogi gwasanaethau addysg, yn dod â phobl ynghyd, yn gwella ansawdd bywyd.
Oherwydd ei gallu I gyflawni amrywiaeth eang o flaenoriaethau polisi cyhoeddus, mae'r celfyddydau'n bwysig I Gymru.